Sibingelele, sibingelele, sibingelele. Greetings, greetings, greetings. Ekuseni ngalo December 2024, 10 December. Kulento ehlala kimi angathi singakhuluma ngayo, engathi ingaziwa ngabantu abangena emtshadweni nabaphakathi emtshadweni, ngathi ingaziwa ngabaholi abaholayo emsebenzini, abangama-leaders emsebenzini, abakuma-position of manager, position of supervisor, ngathi ingaziwa ngabafundisi, ngathi ingaziwa ngama-leaders of pastors, leaders of praise and worship, leaders of every leaders, ngathi ingaziwa ngabantu ekuseni. Kulento ehlala kimi at the spirit of anger. When you have a spirit of anger but being put in the position, uyamoshakala izinto. Uma unomoya wokuthukuthela, umoya wokuzonda, umoya wokukwata, kuyamoshakala izinto. Sibona uMose ehlehle entabeni, abantwana bakwa-Israyeli sebesuke bazenzela okwabo, lithi wathukuthela kakhulu uMose waze wawisa imithetho elishumi. Kuzonda khona kodwa nje akulungile. Ekhona eBhayibheli lisho lithi malingashoni ilanga lithukuthele. Ngizothi miningi imizi echithekile, ngikhuluma kanje emunye mebhulele engekho emzini wakhe ngenxa yentukuthelo, kube nengxabano between abantu abangu-2 abasemshadweni. Khuluma kanje omunye namhlanje maybe decide ukungayi nasemsebenzini ngenxa yentukuthelo, ngenxa yokuthi ulinyazwe ngumuntu oyi-leader onentukuthelo. Khuluma kanje omunye maybe use-backslide-ile ebandleni ngenxa yokuthi uvumela umoya wokuthukuthela ephanjaniswe ngomunye. Umoya wokuthukuthela awuvumi ukuxola, umoya wokuthukuthela awuvumi ukuzehlisa. Noma u-wrong kodwa uma unentukuthelo, unempakamo, uhamba ulimaza abantu. Ngizothi ekuseni malingatshoni ilanga uthukuthele. Ma abantu bakaNkulunkulu babe nayo i-self control lapho bebona noma kwenzeka okubi, bangathukutheli kakhulu, ngoba uthukuthela ungakwenza uvula amasango uSathane egcine engena. Wathukuthela uMose wayewisa imithetho elishumi. Intukuthelo akusiyo into e-right, ukuthukuthela akukho right. Yikho iBhayibheli lithi malingashoni ilanga lithukuthele. Angazi mntaka baba yini ekulimazile endleleni, angazi mntana enkosi yini ekulimazile emshadweni, kodwa ngizothi xola ungathukutheli, awula nzuzo ngokuthukuthela. Abanye basemajele babulela abantu ngenxa yokuthi bathukuthela. Intukuthelo ayinamvuzo omuhle. Ukuthukuthela, a spirit of anger has got no reward. Please do not be anger until you lose your self-control. Allow the Holy Spirit to lead you. Allow the Holy Spirit to control you. I know each and everyone uba ne-anger. I know each and everyone uyathukuthela, can get angry, but try by all means not to be angry until ilanga lize liyashona. Be blessed in Jesus' mighty power name. Let us pray. Father, I pray for your people. I pray for nations. I pray for marriages of people. I pray for each and every marriage, my God, each and every partner that will hear this, those that have the spirit of anger, my God, deliver them, my Master. I pray for pastors, those who have the spirit of anger, deliver them, my God. I pray for managers at the workplace, those who have a spirit of anger. I pray for CEOs, those who have spirit of anger because of the challenges.